Ukrainadaki Türkiye elçiligi Kiyevde Cumhuriyet kününe bağışlanğan tedbir keçirdi. Türkiyede bayram merasimleri yekünlense de, Türkiye tışında tedbirler daa devam ete. Ukrainadaki elçilik musafirlerni nasıl qabul etkeni nevbetteki levhamızda. Ürmetli musafirlerni selâmlav ve bayram ziyafeti. Elçilikte delegatsiyalarnıñ qarşılavı yüksek seviyede. Türk elçisi devletinen ğururlanğanını gizlemey. Мы празднуем 96-ю годовщину Турецкой Республики. И мы, конечно, гордимся республикой нашей. Но, конечно, наша страна сильнее с друзьями. Ziyafetke bir çoq musafirlerni davet ettiler. Zalda çeşit türlü tillerni eşitmek mümkün. Lâkin subetler bir, dostluq, destek ve barışıq. Hususan sıcaq hayırlavlar qırımtatar halqı adından seslendirildi. Вы видите, столько народу здесь. Так много друзей Турции, турецкого народа. Турция всегда поддерживала нас, нашу территориальную целостность, безопасность. Мы за это очень признательны. И я думаю, что оно дальше и так и будет продолжаться. В этот знаменательный день, 96-й год, эту годовщину с момента создания Республики Турция, конечно же, хотелось бы пожелать, чтобы Турция была как можно более сильной, успешной, развитой страной. Чем сильнее Турция, тем увереннее будем чувствовать мы себя. Ukraina ve Türkiye endi bir asır boyunca dost ülkelerdir. Ukraina Halq Cumhuriyetiniñ 1918 senesi halqara añlaşma imzalağan ve diplomatik munasebetlerni tiklegen ilk devletler sırasında aynen Türkiye bar edi. 100 yıldan berli eki devlet sadıq ittifaqdaş olmağa devam ete. Крымские татары продолжают выполнять вот того, вот роль того моста между Украиной и Турцией. И последние годы, особенно в свете вот этих военных событий, агрессии против Украины, Турция очень активно поддерживает Украину. И я думаю, что отношения будут все больше и больше укрепляться. Туреччина зараз користується дуже такою високого рівня повагою і довірою світові завдяки своїй політиці такого доброго сусідства. Взаємовідносини між Україною і Туреччиною вони останні 5 років набули ще більшої такої ефективності, оскільки Туреччина принципово стоїть на підтримці територіальної цілісності української держави. 21 oktâbrden berli Ukrainada Türkiye medeniyet künleri keçe. Yunus Emre institutınıñ medeniyet merkezinde Dünya renkleri dep adlandırılğan sergi açıldı. Türk mutfaq künleri ve muzıkal kontsert keçirildi. 1 noyabrden 3 noyabrge qadar ukrainliler türk filmlerini seyir ete bile. Nadiya Mihaylova, Yuriy Komarov, Zaman ATR.